chini o jaga media phainai rokno belai kheno hambai ma yapharo. Chwngno o koyekta kok norokno chwng sana thangmani abono cover khaina phaina bagwi tei bises khai chini oro media twtwi nai tongnai kwbangma borok, borokno bo chwng kha kaham tei chibai yapharwi norokno hambai ma janago. Chwngno kwbangma jorao kwbangma kok sai tonglaikha. Tei ani ro personally kwbangma message ya khe ba kwbangma phone phaio. Chini oro joto tongnai rokno ama khe phaimani tamo nong ya samung khaimani tamo wngkha hinwi kwbangma jorao kwbangma borok chwngno kok swnghorwi tongmani. Hinkhe abono tini chwng kisa briefing rwna hinwi no chini a samung rok bahai khe khlai tong abono chwng sana hinwi tini o jaga chwng phailaimani. Hinkhe abono chwng jotono details chwng bo jagao thangwi tabuk samung khai tong abono sana bagwi ang o jorao chini o phaijak chini da Hoto bono ang yapharnai o kokno chwng tamo khai tong abono bebak details sai khwnana bagwi chini lukurokno. Norok jotono no haino hai teisa tini norokno hambai ma rwphiro, chwng norokno haino hai teisa ma ringphikha. Tamni hwnmale, o 2-3 din romwi nai, chini o Bisramganj Nagar Panchayat no twi nai social media o belai kheno abo chorcha wngwi tongkha. Tai chini kotor kotor borok rok bo obono salai tongkha media rogo. Aboni bagwi nai, chwng tini ma achukkha, chini takhuk bukhuk rokno chwng sana nangnai, chwng je moni samung khai tongmano, norok uansugwi tongkhna, tamo o samung tangnai rok biyang thangbaikha hinwi nai. Kintu chwng le haino tongya, chwng je dino thanai maso 6 January o road blockage khaimani din thekeno chini samung ja continue jari choli tongo. Chwng salsa phano bathakya. Mono twinai chwng jaga jaga thangwi nai meeting khlaio, jaga jaga chwng suggestion nao, jaga jaga thangwi nai chwng salsa phano chini samungno bathagwi tonya. Hinkhe abo hai kheno road blockage ni pore hinkhe no chwng chini samungno jari no khlai tongo. Abono norokno sanani bagwi no chwng tini ma achukkha, chwng jora manliya, teksa dati norokno sana hinwi tongmani. Hinkhe norok jotono saimano, road blockage ni dino chwng DM no aro tuphaikha. 15 din ni bisingo bo chwngno demarcation khainai chini je Sixth Schedule area je Nagar Panchayat o thangwi tongmano bo abono joint visit, verification abo hai team khlainai, abono exclude khlai rwnai hwnwi bo je promise khainai chwngno aphuru team form khlai rwkha. Chini oro tongo, chwng social workers, chwng total sat jona khlaio, o sat jona no twinai, aphuru bo corrigendum letter sign khlai, aphuru chwngno ri rwkha public ni bwskango. Bagwi chwng aphuru, hingke chwng aboni pore hingke 15 din chwng naisingwi tongkha. Demarcation date buphuru phainai, buphuru phainai hinwi nai. Chwng 6 tarik ni pore, 7 tarik, 8 tarik, 9 tarik chwng naisingwi tongo, buphuru team phainai hinwi. Hingke kuno team borok rohorya. Hingke salsa 15 tarik o SDM bo chwng jotono no ringkha, salaina hinwi nai bini office o, SDM office o. Hingke aphuru hingke chwng joto chini sir borom gwnang MLA, tai chini sir MDC, tai chwng chini je noi jona chwng social workers, chwng jotono thangwi nai aro bo bai achukkha, meeting khailaikha. Hingke aphuru chini SDM madam bo chwngno meeting o bo sakha je chwng obono batchit ni bisingtwi কথাবার্তার মাধ্যমে আমরা এই সলভটা আমরা করে নিলে ভালো হবে hinwi bo aphuru sakha. Hingke bo aphuru chwngno first chwngno sankha je norokni je Sixth Schedule area je thangwi tongmani specific a area ni bo document chwngno sano. Chwngno rwdi, abono Nagar Panchayat ni process khainani bagwi nai. Hinwi bo chwngno sankha. Hingkeno chwng abono chwngbo gosi manya abono, karon tamni hwnmale borok je panchayat swlamani, Nagar Panchayat khlaimani, aboni map se chwngno borok actual map se riya kho. Borok to hain demarcation khlaimani Chandan Pal theke Omok Debnath, Omok Debnath theke Gautam Debnath, abo hai khlai. Abo to kuno map o kuno kwrwi. Aphuru chwng bo bai discuss khailaikha, hwnkhe last o conclusion mono phaikha, uboi pokho theke chwng miliwi nai SDM ni staff tai chwng social workers miliwi kaisa map sketch swnamnai hwnwi chwng aphuru uboi pokho miliwi nai chwng sketch swnamnai hwnwi aro meeting conclude khai phailaikha. Hwnkhe no aboni chwng naisingwi ma tongkha, buphuru chwng map khlainai, buphuru sketch khlailainai. Naisingwi tongmani kunu letter sokpaiya, kunu call sokpaiya. Hwnkhe tabuk recently aboni pore hwnkhe no 15 tarik pore hwnkhe no bahai khe din thangkha. 21 tarik bo borok last date tongmani je 15 din, within 15 days hwnmani abo a 21 tarik no pai thangkha. Aboni pore khe 23 January phaikha, 26 January phaikha, haikhe no borok time no cover khlai phirkha. Chwng tong naisingjak chini team, chwng chini samung khai tongo, chini joto samung khaitai. Hwnkhe aboni pore hwnkhe last tao 30 tarik o SDM kaisa chithi circulate khlaikha, abo wngkha demarcation khlainani bagwi nai order karikha 6 tarik o, tabuk phainai 6ta, tini 2 tarik, hwnkhe 6 tarik o demarcation khlainai hwnwi bo kaisa chithi rohorkha, abo wngkha obo. Oro chwng pori naikhe hwnkhe srai srai saimano. Oro chini je officials bo je samani, TTAADC ni officials tai dignitary hinwi swiyo bo. Chwng oro list o riya. Sudu bini siming se rwsio SDM, collector, DCM, tai private surveyor hinwi tin jona morok biyang jani tuphaikha. Puilani list o bai tabukni list o kisa phano miliya. Puilani list chini yago tongo. Omo beng tongbaio. Hwnkhe chwngo je a road blockade khaimani dino DM sir corrigendum khlainai chini list rwmani. O list o je bumung tongo, borok bebakno demarcation tongbainai. Borokni presence no bebakno finalize wngwi nai khlainai, exclude khaimani pore hwnwi mo rwjak tongo chini oro proof. Kintu obo bai obo miliya, chwngno ekdom borok chini list o se bumung kwrwi, just oro copy two o swi rwkha, ADC prosason o dai rwkha, "Depute your officials and dignitaries" hinwi sao. Kunu dignitary bumung rok riya borok, chini officials ni by name kichu kwrwi. Tar mane no chwng buji nakha mo chwngno haino hai, chwngno haino hai leng rwnani, duka rwnani hai obostha chwng mono bujio mono. Mono chwng bekha khlainai hinkhe obono meaning phaio je chwngno kheto kheto simi guri rwnai, ground simi guri rwnai, aboni pore hinkhe o je bini je detail borok soi khlainai mono mamla pairi painai. Moni chwng mono haikhe uansugo. Belai kheno durbhagyoni bisoi. Chwng tabuk phan se o present era o chwng se chwng mohai khlaijagwi tongo. 100 bosorni kwchamni haikhe chwngno tabuk phan chwng mohai khe borok lead khlai tongo. Chwngno bahai khe manwi manai. Chini bwkha belai no dukhu nangjak. Tabuk poito se chini joto chini kotor kotor borok poito se borok hai khlainai khlai tongo. Belai kheno uanao chini tamo khe tongnai. Aboni bagwi nai chwng o letter no discrepancy phunugwi nai, o letter ni komi phunugwi nai, omo bai u abono mismatch miliya wngjagwi nai chwng miya o haino hai chwng tei kaisa application SDM no, DM no chwng abono application submit khlaikha je demarcation ni o je letter o chini bumung bo tongna nangnai. Chini bumung rok bebak tongna nangnai by name. Abo hai khlainai chwng miya application rwkha. Chwng aro jotono tongo, chini sir Bising, chini sir Suron, chwng Bapon, chwng jotono je manjaknai rok bebakno thangwi nai jora aro SDM o jora joma rwkha. Hingke tai DM no aro bo rwkha, chwng receive copy khlai tu hai bai khe. Hingke tai chwng governor ni aro bo thangwi nai, chwng chini application no joma rwkha. Chwng aro, sapung aro thangmani nokno tamo bo hai kok no rohorkha? Chwng to asini application submit khlai ka phaikha, governor mono naithwng, chini oro kunu bo bumung kwrwi. Chwng je blockade khaimani, aswk chini dukho phunugwi chwng je khlaimani, chini list o bumung se kwrwi, sabai borok demarcation khlainai. Civil public ni se kunu kwrwi aro, borok simi khaikhe no wngo, chwng abo gosi manya. Abo hai khlaino, borok chwngno tabukbo thwngwi tongo. Aboni bagwi nai chini uansukjai tongma tongo. Chwng sana thangkhe amo hai khaijaknani kok ya. Chwngno 1985 no Sixth Schedule chwngno khlai rwkha. Borok Nagar Panchayat khlai tong, chwng kunu mana khaya. Bong area no khai tong tong. Chwng chini Sixth Schedule no include ta khai di, obo se chini Sixth Schedule no include ta khai di. Hingke jephuru o 1985 no chwngno Sixth Schedule rwnai, chwngno provision ri rwkha je obo nongni area, norokno safeguard khlaina bagwi nai, obo rwjak kha norokno. Aphuru o Bisramganj area o chini borok rok compact percentage chwng kwbang wngmani baino 1985 o ADC manphuru o Bisramganj whole area no ADC khlai rwkhana bwle. Hingke chwng tini tangwi o hai obostha sokpai, mo uansukjaknai tongo. Jora jora o state government gazette notification ka kariwi nai chini ADC hano borok hai khlai, hai khlai, hai khlai tlangwi tongmani. Tangwi tlangjakha hwnkhe chwng chini, chwng Tiprasarok hojak tongyani bagwi, bachayani bagwi, aboni bagwino mohai khe tlangjagwi, tlangjagwi chini area pai tongo. Belai kheno kha khamo. Abo hai kheno, haino hai 1985 o hwnkhe no Bisramganj no borok Gram Panchayat khlai, borok Village Council ni theke haino hai borok Bisramganj Panchayat khlaino borok swkagwi tlangwi thangkha. 95 o, 1995 o borok haino hai mohai khe tlangkha. Chini kwbangma village, soita village aphuru thangkha, nini Puskor, Puskorbari, Somotol Amtoli, Jorpukur hai khe laini borok tlangwi thangbaikha. Kintu aphuru bo chini borok rok kunu phano saimanya. Borok matro vote sung suri tongo borok. Panchayat borok kunu sijaya paran borok rok.